Selamat datang di Gereja HKBP Yogyakarta. Sebelum beribadah, terdapat beberapa informasi tata tertib yang harus diperhatikan. Yang pertama, jemaat dimohon untuk tidak bermain HP pada saat ibadah berlangsung. Yang kedua, jemaat dimohon untuk mematikan notifikasi atau mengaktifkan mode silent. Yang ketiga, jemaat dimohon untuk tidak makan dan minum di dalam gedung gereja. Yang keempat, jemaat dimohon untuk membuang sampah pada tempatnya atau dilarang untuk meninggalkan sampah di dalam gedung gereja. Satu lagi. Pada saat drama berlangsung, jemaat dimohon untuk tidak memotret atau merekam menggunakan lampu flash. Informasi terkait jadwal ibadah dan kegiatan HKBP Yogyakarta dapat diakses melalui website berikut atau akun sosial media HKBP Yogyakarta. Sekian informasi yang dapat kami sampaikan. Terima kasih, selamat beribadah, dan Tuhan Yesus memberkati. Shalom!
Prasmadihita, selamat hari Minggu. Hurian nani haholongan di bagasan gorni Tuhatta Yesus Kristus, adorak sotapukka parminggota di bagasan manugoton, martangyang nahohom mahita sangobas. Amin tapuji matuhatta marede mahita sia bukwede nomor 521 ayat sada saha tutulu. Sangat di Jehovah nasun timuli magani holongna dan tarasami dilehon anakna nasasadahi manobusi tajoma perdosahi puji debatang oleh manusia las roham sobama debatang dapat pun Jehovah nasun timbuli mahite anakna Tuhan Yesus. Hasuhatan dobasanai marhite anakna nilehonai mudarna dusto dihausi lagi prarabe dosata ias dibaini puji debatang oleh manusia las roham sobama debatang dapoton Jehovah nasun timbuli marhite anakna Tuhan Yesus.
hite-hite goar ni debata ama, doho goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, doho goar ni to di perbadia, na tumapalangit doho tanoon. Amen. Sa ingot ma ale Jehovah akadenggan ni basam, dohot asin ni roham, ay siyan narobi do akay. Asa unang marsurak-surak akka musukku midaaw, ale debataku marhapo sa tuho doaw, say unang pailaaw. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata ama ni saluhut para si rohaon, nunga ditatap ho hami bangsomon, aydang majua ho mangalehon anakmu na sasadai, Tuhan Yesus Kristus tutangan ni pardosa, asa tawanon na haleaw dohot arsak, dohot siyak ni bagi, asa margogo hami, jala marbengat ni roha, songon anak haholongan ni rohami, diak kasih taonon, asa marsangap goarmu dohot anakmu, Tuhan Yesus Kristus, dohotod di perbadia, marhite-hite hami. Amen. Tabigi mapatik ni debata, imasian patik na parjulo saha tu patik na sapuluhon. Tangiho kamu mapatik ni debata. Patik parjulo, audo Jehovah debatam ninna debatata, dang jadi marakup au bahenonmu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu, jaladang jadi sumanonmu, manang ahan na di banua gijang, dohot na di banua tongaon, ro di bagasan aek dituru ni tano dianggo tunggabe si sombaon manang siuluan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon guarni debata, dianggo soture dalanna, ay hona uhumna dosogot akana marsinean di guarna. Patik paupaton, ingot hamu mapapadiahon ari minggui, dinaonomari maulahamu nasa silawam muna, alay anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jehovah debatam doi, dang jadi homangula anggo dinasadari, manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, ro di pinahanmu, ro di isi ni hutani halak pe na mangebati hutam, ay dinaonomari do di topa debata, langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina, dungi maradia do ibana diari papituhoni, dibahenido dibahan di pasu-pasu di bata Jehovah ari paradianan nai jala di parbadiai. Patik palimahon,
Iko pasangapomu donatorasmu asa martua ho, jalaleleng mangolu di tano na nilehon ni Jehovah de Batam diho. Patik paonopon, unak ko mamudu. Patik papituhon, unak ko mangalakup. Patik pawaluhon, unak ko manako. Patik pasiahon, unak ko olo makatidakon hata na sotutu, maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hudana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Ido patik ni debata, tapang ido magugos ya Tuhan debata, laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, saya pargugoy mahami, mangulahon na hobarto patik mi. Amen. Tatopo ti madosata dia dupan ni debata martangi yang mahita di bagasan rohat tabi. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang, hodo na patupahon hasesan ni dosa dihami halak na danglon, marhite-hite anak kaholongan ni roham. Saya si maroham dihami akan na mangarsakod dosa nami. Saya sahapi matubagasan rohan nami hasesan ni dosa nami lehon matuhami todim na badiai. Asa unang ganggu rohanami di asi ni roham, alay asa hot rohanami marhapor siyaon, laho manggotapon nasa dosa, duhot roha portibion, asa hupasahat hami diri nami tuho, gabi pelian na mangulu, jala na badia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amin tabigi mahata baga-baga, taringot tuhasesan ni dosa. Songonodo pakaholongin ni debata di portibion, pola do anak na nasasaday di lehon, asa unang mago ganup na porsea di ibana, asa hanguluan sa leleng nileleng na di ibana. Hasangapon ma di debata na di gijang. Amen. Aduh
Tabigima hatani debata turpuk dihita minggu reminisere imananianet sian panurirang Jeremia biddu tolu puluh sada mamuka sian ayat sada sahat tutolu puluh opat tajaha ma marsikat soring songonom ma hatani debata idama narodo aka arisogot ninna Jahoba Pupkau kumapadan nai baru tu pinopar ni si Israel, doho tu pinopar ni si Juda. Ayodo padan si bahenokku tu pinopar ni si Israel, dung salpu akarion ninna Jahoba, lehonoku mapatikku tu bagasan ate nasida, jala suratonokku doi tu bagasan rohanasida, asa au gabe debata nasida, jala nasida gabe bangsokku. Ido sahatna mertua doakan atau mangihon hatani debata jala no piopsa. Amin. Tidak ko maha porsiaw tay songon nan ya tidak ko nidongata saha porsiaw di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na suhatu dosan na tumapalangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai imana tunubuhon ni si Maria nagabagabian siaton di perbadia andorang suhabubuhan ido tuhata na tumawan na bernit di panguhuman ni silatus na mate tarpajal do ibana dihaw pinarsilang na tua tubanwa toru dung ditanom na mula mangolo diari patoluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamun ni debata Jahoba
amanai pargogo na suatu dosani disima ibana pai mamulak sogot tutanoon manghumi hal ana mangolu dohot namate au persea diton di perbadia jala adong sadahuria nabadia huria hatau panihala Kristen akan nabadia dohot hasesani dosa dohot dihatai namadok mulak mangolu dosugot dohot amin.
Shalom. Kamu doang sa Hosea di bagasan boran Tuhan Yesus Kristus atau rasa hinahahon o doang inting huriata di hari Minggu sadaro atas boran pahalan hapapili di Jakarta resort Jakarta para doloma pasat kami harta horas-horas kita sanukna dohot waktu Tinting nama ragam Goar lapatan dohot topik Minggu tanggal 1 Maret 2026 Goar ni Minggu remini sere sai ingot ma aka dengan ni basam topik balgado holong ni roha ni debata di Portibion Pakobasion Jamita amang pendeta Abner B Panjaitan agenda inang sintua dorta MS Borsiagian Ting sintua RR Malau udukna pertanyaan wilayah di bagasan mingguon wilayah tengah hari Selasa di keluarga situa wilayah tengah di wilayah selatan hari Selasa di keluarga FA Tambun RR Boru Simarmata di wilayah utara hari Rabu di keluarga R Panggabean Boru Purba. Di wilayah barat hari Rabu di keluarga PKM Aritonang HI Boru Saragi Sumbayak. Di wilayah timur hari Rabu di keluarga Nyonya S Siahan Boru Sianipar. Asa Sudema akaruas ama ina lumobi seksi madohoti pertanyaan hobar tu wilayah nabe. Udukna ulaun ni kategorial boy mata jahat di papan pengumuman udukna parpunguan ditiki panaunan pasion ni Tuhan Yesus hobar tu almanak ni huriata di bagasan pertanyaan wilayah di patupama pajahaon panaonon pasion ni Tuhan Yesus di bagasan pertanyaan ganup wilayah sian nasomal di patupa di gereja alain waeng gabe di pertanyaan wilayah ma sialani i ria mahita madohoti pertanyaan ni udukna PA Sekolah Minggu dohot sosialisasi pesta Paskah hari Sabtu 7 Maret 2026 masuk pukul 16 ip di Patupado PA danak Sekolah Minggu di ruang nomensen ima nama jabui natoras ni si Paul Sihotang kelen hutodo rumah PA dohot Hidetosi M Simatupang taharahon ma aka yana kota Sekolah Minggu laho madahoti pertanyaan ini dohot sosialisasi pesta Paskah di ruang euneke mangido matu sude aka natoras ni Sekolah Minggu laho madahoti ulauni udukna PA remaja di Patupado PA remaja ima hari Sabtu 7 Maret 2026 masuk pukul 16 ip di sekretariat gereja asa sude remaja madohoti pertanyaan ini udukna parmingguan bahasa Inggris sadarion Minggu tanggal 1 Maret 2026 parmingguan pukul 10.30 di Patupa Huriatado parmingguan bahasa Inggris udukna pertanyaan parhalado dohot keluarga hari Jumat 6 Maret pukul 10.00 di Patupa Huriatado pertanyaan parhalado partohonan dohot keluarga nama jabui ima parhalado wilayah selatan Laos Marhite on Pinangidoma haradion ni parhalado emeritus naung pensiun sian HKBP Yogyakarta dohot keluarga udukna parguru malua khusus di aka mahasiswa dohot parkarezo na di Yogyakarta naso memungkinkan madohoti parsiajaran parguru malua secara reguler huria patupahon kelas khusus parguru malua khusus asaboi madaftar tu situa wilayah nabe manang tu sekretariat akan atorasna na di luar Yogyakarta asa maboan surat keterangan sian gereja nabe udukna pujian kor dari Pospel Kulon Progo Minggu sadarion rap dohita dohot ruas ni Pospel Kulon Progo patu begehon pujian kor di parmingguon Minggu
onom 30 wib dohot sia wib jaladung sipul parmingguon nasida pasahaton pujian kor do muse hata hukuasi sian parokilan pospel kon progo dung sipul tingtingon udukna mengebati diakonia tu rutan kota. Hari Senin tanggal 1 Maret 2026 pukul siawib seksi diakonia borhat tu rutan kota Yogyakarta asa sudi anggota diakonia madohoti ulauni. Udukna ruas marguru manang RPP ruhut parmahanion pamisangyon di HKBP hobar tu RPP HKBP tahun 2023 dohot juklak bindu 4.p hal 34 Hona ruhut parmahanion dohot pamis sangodo Inata Elfrida Adelina Boru Sinurat alamat Perum Gria Ketawang Permai Blok F7 Mejing Lor Arban Ketawang Gamping Sleman wilayah Barat. Nama ngoloi sirang parsarepionna tu amata SF Malau Marhite sian pengadilan. Udukna ruas napida mamuka sadarion minggu 1 Maret 2026 keluarga nyonya ECHM pangaribuan boru aruan dohot tolu yanak konna pida huria manasida tu GPIB Trinitas Jawa Barat sian wilayah pelayanan wilayah Barat anggiat ma gabe keluarga naburzu di Paragogoi tu hatta udukna mangapulisian huria di patupa huria tado pangapulian tu keluarga inang El Sinaga kakak boru lubis ima di hari Minggu 1 Maret 2026 pukul 12 WIB maringanan di Perum Palagan Harmoni A2 Sleman Ria Mahita parhalado songoni dohot ruas ni huriata madohoti ulaun pangapulioni udukna pelian tujolo ni altar kuris atau tunai dipangido tu sude ruas asa tong rade pasahaton pelianna tujolo ni langgatan boima di pasahat marhita kuris naung di parade di jolo udukna kuris dohot panitia pembangunan dohot laporan pasikopon namar hadomuan tu sound system dohot mangalului pangajari tugur sekolah minggu boima tajaha di papan pengumuman udukna pasahaton selamat ulang tahun Ari Hatu Tubu dohot pardongan sarepion saluhut parhalado dohot ruas ni huria pasahaton selamat ulang tahun matu ruas nama ngolopon Ari Hatu Tubu dohot nahot ripe nama muka tanggal sada sahat tanggal 7 Maret 2026 Ainaung gabe mamora do kamu di bagasan ibana di saluhut nai di sadok hatai nang di sude pangatusion udukna ruas namar sahit di rumah sakit dohot nagale dope pamatangna di bagasna tatangnya koma akadongata namar sahit di rumah sakit suang songoni dohot di bagasan ganup saya tumibu ma malum jalahi pas di Paragogoi dohot di pasu Tuhan udutna bunga dilanggatan di Parminggo sadarion sian keluarga nyonya M Sinaga Borusi Bolon mau lihat ma di keluarga jalasai ditabai tuhat tama pasu tunasida udukna bibel sizahaon jatol haret tahun ni huriata dohot parhepengot tanggal 20 di tanggal 26 Februari bui mata jaha di papan pengumuman songonima titing di huriata sadarion salam Shalom. Shalom. Horas madihita. Horas. Songon nagaleha mo na sarapat dope. Shalom. Shalom. Horas. Horas. Molodoko kami pospel Kulon Progo alus muna menyala. Iko menyala dang mitup. Sangadak mesurbu beo. Molodokon pospel Kulon Progo alusta Menyala. Oke. Ala gudang dohita do na di sopo godang kogogodo suara tau sakdo tu melioboran ok begion. Pospel Kulon Progo Menyala. mito do peon. Tak
sahat dope on, tanggung dope otik naik. Pospel Kulon Progo. Menyala. Dari sopo godang. Terbigi doate. Dari sopo godang, terbigi hami. Pospel Kulon Progo. Terbigi do. Mulai hati ma di tonga-tongata, mulai hati ma di tuhata. Perjol sali mandoko mulai hati dohami. Tutuhata perdenggam basa. Na mga lehon saluhut na tuhita hai pason. Akapacarian akasitaonota na di dongan itu hatta hita mga dopi. Sakboy hita rotu bagas joronaon dinalaho marsaor dohok manangihon hata ni di bata. Moliati di pasar rohanami tu amang paditeresokta amang pendeta timbul hutahayan dot inang pendeta fungsional pendeta Abner Panjaitan dot inang pendeta Hutasoit dot inang dot sude perhaladoni huria dot keluarga tarlumobi hamua manginang natoras nami suang soni ha anggi pinaribot hulai masalnai horas madihita Horas. jadi amanginang rohami dison memperkenalkan Pospelta na baru tubuh syatonga-tongata topek na di HKBP di Kulon Progo Kabupaten Kulon Progo taboto dia Kulon Progo kami masih buka harbangan dang boy hamu satu YIA mulso siak kami mamutar mamu siap purwerejoan ubah ini anggo pospelon ngurang lobi 4 bulan do pemanginang 4 bulan merdalan alai cita-citaon nunga mulai tahun 2007 berarti hurang lobi hampir 20 tahun nama Pospel Kulon Progo di bagasan tangiang na hurang lobi 20 tahunon martinangi ma debata jala di tongos mahami marhite kantor pusat HKBP tu Pospel Kulon Progo song saritaki dakutad da Kulon Progo do Yogyakarta do marpesa perakya ape songkot marpesawat uripu nama habang jetukku ape molati masaha do di Jogja jala sa ma di Jogja diutus matu Kulon Progo si buka harbangan inna amang burak doon na membuka harbangan salah membuka bahaya mitok na mahami pikir jadi adong mahami hurang lobi sonari 10 kakak rapak dodoti ta manginang isom mahami baju na botaron gate-gateng bagak-bagak akinok kome makan anggik ko peson ubay ni asa hulajut to museng upangi do majo tu sehali asibere kami jo ima kilas na sotik mulu neng gorang si beda ngota romamu tu Kulon Progo jadi amanginang di haroronamion takas baru tubuh do pehami majai mahami sia sedayuan satu wates sian huriato mamuka mahami anak ni huriom mahami pagaran 6 bulan nyari takas amanginang yang go inganata Pospel sonari topet di Perum Kerembangan Asri Milir Kecamatan Penjatan Kabupaten Kulon Progo di Sidope Hita alai takas samanginang di bulet tolon habis makontrakta jalan mengulu tempat mahami
Molati ma di Tuhan martinangi do Tuhani di patongo ma Tuhami tu arah kecamatan Sintulu. Jonok nama Sintulu pas pasar bebasi. Hulaleu tamu tu yei ator belgeru si paltang pospel HKBP Kulon Progo bekama menyalai namu manu di si. Di sianon arong do benerna pospel Kulon Progo jonok di Siwalan Kalibondol Siwalan Kecamatan Sintulu. Tangyo kamu mamanginang boy denggak kami dinalaho makatai tu akan adong di si. Moliate matutu hatta adong do dukungan dihita marhite amang babinsa kana baban dohot Kapolresta melalui interkom natong margogyo kita dot adong piga-piga adong di si. Seanggia ma boy pida hami tu inganan na ibarui. Alai marhitei marukil do hami. Menek dope hami 10 kakak dope. Kula semangat do syak kami. Molo si humisiki siat Tuhanido. Martangyang mahami urang lobi 2 bulanon siat dia do haroroni. Dungi marnipi mahami iko tu Jakarta do hami mulak. Iko siani do habor hatamuna ala ido iduk. Mula mayanakonna tu natorasna mangido mahami ber kamu mahami amang inang yanak komunaon terlalu mobi mahami sadiri mangido tuhamu di bagasan elek dok serep niroha urupi hamu maju hami pospel Kulon Progoon alat tope di tanggal 26 Mareton iko pidda do hami HP waktu semakin dekat semakin sesaki matongon. Alai saya martinangi do Tuhani di lewat dalan marhita pendeta resort do ang pendeta fungsional boy mahami rotu julo munaon mandoko kata anggia manian urupi hamu mahami pospel Kulon Progoon marhite semangat dohot akka si humisik asa anggiat boy ditutupi hami. Urang lobia manginang adong ma hampir 35 iko si jalhon nami. Jika sudah saya martangyangi ganup dungo dohot ganup modo. Jalak boy mahami ison. Ubani anon duk sipul perminggot notor lari hamu amanginang. So tuku kejar maksud tu. Pai mahamu mahami ngamar latih hami do yanakota sikola minggu ama ina di son. Isuka-suka hami do marede nampi dangi boto hami marede alani semangat nami ubeni pos dorohanami di pangurupio muna di hami anggia manian terus menyala pospel Kulon Progo yang telah dicita-citakan kurang lebih 20 tahun dan pada tanggal 9 Oktober dan cikal bakal di tanggal 30 Oktober 2025 sudah ada pospel Kulon Progo 20 tahun dinanti dan tepat di tanggal 30 Oktober 2025 terjadilah penantian itu selama 20 tahun. Unang manian sempak mitup alai tetak ma menyala. Imana boy di pasat hami tuhamu madok melihat mahami di panguripan muna anom. Hulai masalinai melodok ke pospel Kulon Progo lusiamu ma menyala. Pospel Kulon Progo menyala ma totong melihat ma
kami ni di batana sumurung sian saluhut roha. Imana mangarajai hati-hati doho pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hamu amanami inanami huriani Tuhata nani haholongan di bagasan Kristus Yesus barita nauli di minggu reminis serie imana nienet sian buku Yohanes bidutulu ayat sada satu ayat 10 pitu hujahama di bahasa Batak Tuba tabayuti itu mamanginang sonon ma di dokatana Tuhan Yesus dohot si Nikodemus asa dong ma sahalak sian akka parisye si Tuhan Yahudi namargoar Nikodemus naro borngin manopot ibana jadi di dogma madok ibana guru nami buto hamido hodo guru naro sia debata Aidang terpatupa agi ise tada songon nabi nahemi iya so debata donganna dunginin na Jesus mamangalusi bana tutu si tutu dona hudoko tuho iya so tubu jol masian gijang dang terbahesa marnida harajaon ni debata dunginin nasi Nikodemus mamadok ibana sungod dia ma tarbahin tubuh muse halak ia naung matua tung haulahas sama mamasuhi siubeon ni inana asa tubuh jadi lalu si Yesus ma tutu si tuturu nang udokot tuho diho anggo so tubuh jol masian aik doho sia todi takka bongotasa harajau ni di bata daging do natubu siat daging todi do natubu siat todi unang malongang roham ala hudok tuho ikut tubuh hamusian kijang na mangulus dalogo dopak lo meni rohana dibegi hodo parngongosna alai dang dibotoho habor hatanna manang hasahatanna lasongonido ganup nang tubuh sian todi dungini nasi Nikodemus ma mangalusi ibana sungguh dia ma terpajadi jadi ninda Yesus ma mangalusi ibana odo guru ni bangsa Israel dang dibotohoi tutusi tuturu nang udoko tuho diho huhatahun hami odo nahuboto hami jala huatidako kami do nang huida hami gabe dang dijakon hamuma gabe dang dijakon hamu nahu hati dakok kami gari akan aditanoon hu hatahot tuhamu dang porsia hamu tung porsia mahamu mul hu hatahot tuhamu akan abina di banua gijangi dang adong nama naik tu banua gijang iya so nang tuat sia isian banua gijang ima anak ni jolmai na di banua gijangi hian jadi songon naung pinatibo ni si Musa dohot si Musa uluk na di halongonan songoni nang patiboon anak ni jolmai asa dapotan hangoluan na saling liling na ganuk na porsia di ibana ay songonodo holong di rohani di bata di bortibion pola do anak na nasasadai di lehon asa unang mago ganuk na porsia di ibana asa hanguluan na saling liling na di ibana aidang na disuruh debata anak nai tu portibion asa diuhuman na naing paluahon na portibion do tahe ubahen na disuruh ima yanggo saha na hamu amanami nanami mulai ate ma di rondongan nami ate nasian kulon progo naki puro dapat guru meluru naing darwaku naki ngalam botar ape boh bereng mak akak perguna betul doh ape narwaku jadi las rohanami di haroromuna inang doh tamangate ba molido guru terakinga menyala ninna kulon progo hata di Tuhanom menang mabahen
33 anak ini kurang 34 juta nain nah be tak pula murah na maoli ade horas ade dang gabe maoli mulu tahilala hodo balgani holong ni roh di bata amin mulu taboto doh balgani holong ni roh di dewata mangin apalagi pungani na kami sonni mau deber kamu kan akama dobe mo otik akalan sia wah mo dohamu manak sila na mga sila minum nama ihita selalu na manginang odo las jirohata di minggu reminiserion na makatai na marsuara madok tu hita buhado balgani holong ni rohani di bata di Portibion. Bagaimana kasih Allah yang besar na belga mulilok ngebelga beltuk harum siya bahasa Batak di beltuk bulun tak binoho to beate adong gue deni halak Batak hauna bulun ninna mulido hauna bulun hudia do gunani on pangustad dia do kan dangi pangustad dia do biasana hauna bulun mulu hakai bejo Jakarta on wain dianggap pakulong progon hauna bulun on berarti tak salah na sidero ido waduh, song naganggu dah lakon. Ganggu do rohata manginang hauna bulum manang akan naung pinasupasun de batahi taon. Daong. Ganggu do te. Anggon una pola harap kamu be. Ala naganggu do rohana mi. Songon itu dengan manginang di tonga-tonga itu pukope perjulu sehalisa si tonga pana daun di sini kode mustari ko tuje suci. Ganggu do ibana. Bahasa songon hebaton. Apa yang ni tukang hau don? Hutad dadu amongon, hutad dadu inongyon, hutad dadu keluarga nyon. Alai boy di bain, lu bisian pikiran ni. Naso boy suhar di bagasan pikiran di Portibion. Si mulu rohamu mardong atang yang doa kingate. Mulu hita batak pe amanginang ate. Mulu dohola diulau nadat, na pinaborha ni tangi yang ninna aharuna masa. Tarung ibu tu mulu pinaborhan tangiang, mulu hami Batak, ya hami Batak maju hudokon ade, sikok dusudi, ya, mulu lo na pinaborhan tangiang ini babak kamu ang baru, tulang, ninna, kasih kok be, dangarong be di sini hurang sira na hurang selesiak na hurang adaliman na, alai sikop sipas sude akan hurang pe, idum bana. Di budayaon halak Batak doa manginang mula pinabor hak ni tangiang na pinabor hak ni holong ni roha dangarong nebe na bui mabain marungutungut alai mula saya pinabor hak ni tangiang do so pinabor hak ni holong do pasti do on la kepeng romusi parkulu progon no dono tadui ya melgado holong ni roha ni di Batak manginang di tonga-tonga ni panidangyon ni si Nicodemus jala ido lang di bagasan minggu sa ditogu hita asa ta ingot reminiscere ahadu lapatan ingot ma ali di bata denggan di basam Pemasmur mengajak setiap orang yang percaya mengenal bagaimana kebaikan Tuhan litada par pesalme ini do pesalme 25 isa do de bata par holong do ibana jala di pahobbar doi di minggu sadarion belgedo holong di rohani Tuhani idung benar rosi Nikodemus nan yoncar ni holong di roha mana daun nasida tarigo tu Jesusi nang pe manginang di tonga-tonga drupukon dang arian ibana ro alayah do borngin ay bui do ape borngin ala tarbarita do si Nikodemus orang tokoh terpandang orang hebat di orang Parise mebiari bana ati tung doa dongan no mangidau gabe di rehe-rehe yau dia takut stigma negatif mulu mangaleon tupak penok kamu unang ibereng jolma oti pei hidupan do edit kan iya Aisyah tetek nauti do alai mulu saya manetek mangalap tak doi ngedo yarahon nakingan sutu garam mulai no kamu turia bajo sepit wana te nasi sopo pe te amanginang posrohan ami
Ala hubering di sini kinga satu kina mamulus akan nabulu dotong na di sopoon, na di julu di sopoon nanti, akan pengusaha don, PM, pengusaha muda, ya. Jangan kita bapak ibu menghitung sebagaimana sebenarnya. Oti pe alai ko panupahi ido bana hedokon donga tubuh kuron dan donga tubuh muna. Trimi dia pajaitan. Adong guna mora dang budayon. Alai adong gudang pola songo dia mamora alai budayon. Buida kita manginang mamora hita budayon ni halak. Ido holong ni rohai. Ido pasu-pasui. On saya herana dia hado saya diahud do teh saya dihukumi. Itu makanya bapak ibu perbedaan laut mati dengan laut Tiberias. Laut mati itu tidak ada kehidupan di sana karena dia hanya menerima, sedangkan laut Tiberias itu dia berbagi roh ibadat roh tu ai tu ibadat di pasah do tu akka sungai na asing na dilo balokna lapatan na soni mangulu tahun ala balga di horong ni rohani de mata na taong tajai ta pasupa nang terpasu-pasu do nguluta manginang doko salinari oti pei panupahyo tay tulpo ba jutanaya te burun no sai amin buru sayo na manginang boy doon ba ko ramon songon na oroy hamu majun non na minutuak asa boy no tabajo tupak tade isodo naing ubera kiper Papua ya semua kita bapak ibu dang muki kalau kau lawa ko tugi kapi dang meilamu ade meila do hamu lo lawa ko tugi kapi dang puji Tuhan lah karena kita ragu juga bapak ibu mulu lawa ko tugi kapi mulu lawa ko tugi kapes mulu lawa ko tugi BIB orang mana itu AKBP bagaimana Kulon Progo angguau tumaku do pide senon iya adong go pehita ino padarong istilah di bedan adong pador tak tumaku tu hal adong go pe hita una perjulu hala pakuringan dupendor so takku sajuta nainor lama lako tugi kapi lama tugi kapes lama tu hakai adong go hakai teson adong puji Tuhan lah ido manginang di pengalaman doi haporsiota madok belgado holong di rohani dia bata tidak dibatasi mulu nunga tajalo mangina aka pasu-pasu holong di rohani Tuhani mulu dokon per ahaduau haporsiok tu gudo pakirimoku hokdo alai holong ada kadong hidupan edo si Paulus di sada Korintus 10 ayat 10 tulu na hot haporsiaon pakirimon dohot holong alai aruno balga manginang holong ido ini menjadi koreksi bagi kita bapak ibu ya harus lima kata di lapo ada perbedaan nih halan dari terminal hamil dari terminal lalu dari gereja indah sada ama buat dua dusna manginang ada perbedaan nih halak nahot di terminal lo dohot nahamu di gereja nina luar biasa lu dah 4 orang tuhamu perlu hian mulai ate mak minta izin di bete ati bonu kebe idok kalaki mak mulu di terminal lo kami amang merbeda pihami saya do di son sebotari rak doha mekel ale mulu di gereja merbeda ada masa satu manuk na isugun biang dia suguhun satu punguan ibu buan imanin ne bada keboto mudah-mudahan mah persia doa di jauh dak sonia teh mula rope akka pergumula di gereja teh udah buat tu hobbar huta unang buta bebuan itu permargauta jangan asa marasing halak dari terminal ini dinda mulu marsoal pehami di Bangkalan alai bertemu di Derwarni di lapo tak ingot-ingot tamin sugut merbedai pihami alani siwa dawong holong do ya manginang tangubal ga holong di rohana di sumana dahatan di bata barang nasiha mana dahatan di bata merti bako kalak nasi jujuk martangiang ini menjadi evaluasi nang di tonga-tonga di pungu PT ala patanna merpungu hita di sada pungu marga masa mana masa tiba dak ro ala patan ni
Hape mo luti kimar lasi roha, sudiro, todok kudui, ada alek kudui. Bungwana doi ningon. Tidak ada gunanya Bapak Ibu. Ketika ada orang menderita pergumulan, di situ tunjukkan. Ado nga mahamatian inong nga, hape, tak pigaro. Gudang alasan. Kolong doon na nga manginang. Ngapain kita ngomong? Deta malapak-lapak. Alay pangala babae nata melupuk-lupuk. Kan ini harus kita evaluasi Bapak Ibu. Saya udah mangina tumangod doa laut na mau dengar daripada tu namar pesta. Lebih bagus saya pergi ke orang-orang yang sakit daripada orang yang berulang tahun. Aku udah berulang tahun kuling rodoi. Dangi halak kuling api rodoi. Alay akan merasakan na membutuhkan pengur 2 tahun. Tu dia bana mangalu-alu. Alani doa manginang. Muli pakara suhat jami tahun nanti. Ala na holong do na hudokon. Ya. Saya firman Tuhan hari ini mengatakan Nikodemus mau belajar Bapak Ibu. Mulut Amerika manginang di Yohanes bidupi itu berubah doh ibana. Dung jupang doh Yesus. Ada transformasi dalam hidupnya. Apa itu? Dia mau membela Yesus sebagai anak Allah. Kita pe manginang 105 tahun mah HGWP 2020 nomon. Ada transformasi. Ada perubahan. Tak saruba be HKBP na julu satu sunuaing berubah. Mindset kita juga berubah. Nang di tonga-tonga di punguan, nang di tonga-tonga di kapar sorape. Kita harus berubah Bapak Ibu. Berubah mindset kita untuk bisa berbuat baik. Salindari udah kodang ala ni balgana alai dohot kita. Para si dohot kita diaka paru kilo ni dongan. Para si dohot kita mau masa aka halak na di bagasan aka ilu-iluna. Hidup anak kini Jeremia turbusadai ayat 22 saat turbo idoko jauh baru manaku pita jauh baru manugyo kita tada habu maibana idok oputta si julu-julu tubuh do dakia pugo salak nama si leon orang-orang yang selalu memberi hidup benar Yesus berlebih berbahagianya orang yang memberi daripada orang tahap persia doi. Kuatir do hitang uluto na manginang. Mamora mahita boy de yun ni hala. Minimal de yun di hata. Di pangalaho. Ya. Mamora mahita di pikiran na uli. Pikiran na dinggan. Asa gabi boy mangojar hita ay nunga hutadda Tuhani. Tadda hamu Tuhani. Ise do ibana. Parholong. Ise do ibana. Napadua kita siya nakaragam ni hamaolon. Nikodemus merasa bergumul dan Yesus hadir menjawab pergumulannya itu. Nuaing hidup benedok di Matius 25. Ahalapatan na diki mawasau suita atreoko. Ditiki masemara au soroho madulu au. Ditiki tarhuru ngau dang roho. Ale ahalus yang nator. Sadi hari ho Tuhan mawas. Sadi hari ho male. Alay ahadok Jesus. Ahana binayam butuang giku na meton. Ahari lokon. Nama betul audui. Apa yang kamu perbuat kepada orang yang hina ini, orang yang lemah ini adalah berbuat kepada saya. Tahirim do, tahalas doa manginang. Parjupangata di bagasan sadarion, di parminggoto remiriserion, asa nungga takas di taingot dengan basan di bata. Asa nunga takas di togu hita. Asa lam takas pakolong ni rohata. Balgado holong ni rohani di bata. Di ngoluku. Pasu-pasu ni di bata do. Sudi akka nahu pikiri. Asa gabiro ra di hamua manami nanami. Di bagasan minggu sadarion. Ibana do mual ni haporsyota. Di do dia saploba saat sudah 10 pidui. Ibana do mual ni haporsyota. Ibana do mual ni holongi. Hidup banenokon asa nasa na prosia dia udang magui. Orang-orang yang percaya agar tidak binasa tapi memperoleh kehidupan yang kekal. Jala hidup mana dia 10 pitu dokon aidang na diduru di bata anaki disuruh di bata anaki tu portibion asa uhumanna naing paluauna portibio tahe ubaina disuruh amangina tahilalahod do taha prosia do amang
Di minggu sadarion asa mula kita tumual hanguluani, tumual ni haporsiote, tumual ni holongi. Maruseu doa manginang, pasu-pasu di bata, dia kahalak, na tutusi tutu, mangula di bagasa kolong. Otoritas Yesus marhara ruat di siap gijang. Dia berhak, dia menentukan. Isedo na layak, jala isedo na pakyon na lahu makarikoto di bagasan portibion. Atong diha mo manami na nami, asa targuar ma Jesusi mual ni haporsyota. Asa targuar ma Jesusi mual ni holong. Alani bica na dong dope tikki parasyanon. Bica dilo de batara behita tapakke batiki lahu mangaradu ti holongi. Jala paubah rohata tuadu pani di bata. Marhiti holong nado uban nataruli hita di haluauni. Atong gabe parholong mahita. Tuak na humaliang ta. Parholong mahita. Songon amay. Parholong di bagasan guluta. Alani digijang ni saluhuna. Didok si Paulus di Kolose 3 ayat 10 digijang ni saluhuna ima holong ni rohai. Ido rahut-rahut ni nasa hari pason. Dirahut holong ni rohani di bata mahita manginang. Di minggu sadarion dirahut haporsyota mahita manada holong ni rohani Tuhani di tonga-tongan nguluta nunga pajupang parsaurata di bagasan minggu sadarion atong tahalasoma ay nunga ibana mual ni haporsyaon doho tolong ni rohana. Amin martang yang mahita. Tuhan nami jala di bata nami para si rohana suburung maulay ate marohanami diho disudai pabahenambu doho tolong ni roham nama masu-masu mangaramoti hami di bagasan minggu sadarion asalam hupar hatu tuhami belgado holong ni rohama le Tuhan jala diingot todo hami aka jolma para dosaon nunga di palua ho hami sian hahulumon sian biar ni roha manada mual ni haporsion nami mual ni holongi dang di halomo ko Tuhan hamatean niak kami na tinopamon alai malua hami sian hahulumon madai hanguluan na saleleng ni leleng na pasu-pasu mahatami pasu-pasu ma hami akaruas ni huriam parhaladom asarap pami manupahi akan muli akan dubinggan di tonga-tonga ni para soran nami dinarodongan nami Tuhan sian kulon progoon rona sida mamakulingi huriamon asa pakyo mo maparsaoran nami di minggu sadarion di minggu reminis sereon asa diingot tami pasu-pasum nang hujalo hami jalaboy hami tong situ pahi akan muli situ pahi akan duminggan di tonga-tonga ni huriam atong Tuhan nami saluhuna akasaka ni huriampe ho mana patulusoni mangasaho Jesus martangia kami amin.
yakun ma pila tahun tu ado pani debata martang yak kita. Kalau debata mana amina di bawah gijang, odo hararuan ni saluhut silau lehon nadenggan, dohot nasau libasa na mauliutus. Upasata mi masya na dilon mitu hami pilihan nami tuho, sejalo megabe uap na khusus di jolom, pasu-pasu mejala ramoti. Asa uparhasya kami pilihan pati bulun harajaum di tonga-tongani huriam, dohot di portibion. Buhay marohanay marhiti-hiti todim, asalam tadahami gudang ni silang lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mo leate tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyama namin na di ba nagijang sa pinarbadiya magwarmong sa Roma harajaon mo sa sawat malaw ni Roham di ba natong so na di ba nagijang lehom ma tuham sa darion hanguluan siya pari sa isa marusa namin sa umpani sa namin di dosa ni dongan na marusa tuhami una kami tu gitu pangujunan palua mahami siyan pangago. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan di batama ho. Di sodako Tuhan di batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan di batama bohina tuho jala di pasaor homma damena tutodim. Langsung mah tudungan nami sian Kulon Progo 7 lumamu. Aku tes. Sigira. Tuhan Yesus. Cek Brooklyn. Coba kuatkan bang. Cek. Cek. Kasih. Tes. Kak Citra.
Manjir. Kami mencari kasih sejati. Kemanakah kami berseru saat badai datang menderu? Yang kami tahu Hita ala donggo kiri kanan boy dala telah manupahi ya kadongan nami pena di luar pe kirim dorohan nami mangelek asarak mahita mang manupahi nasida diperlukan keajaiban kasih sejati. Kemanakah kami berseru saat badai datang menderu? Yang kami tahu hanya Kau yang mampu pulihkan segala Si. sesuatu. Aruno pe mamangnya non sian orang tua do pe nomaret deda. Kami perlukan keajaiban-Mu. Kami butuhkan sentuhan tangan-Mu. Kami tak dapat jalan sendiri. Kami perlu Kau, Tuhan.
nang gumanus sang kawan-kawan. Yang tadi pagi gumanus sang kawan-kawan. Nang gumanus sang ya. Aron bapak yang menginang khusus mau nangka bapak kemarin dia main tada.